Bwkha to tongthoka, o ha tei dophani bagwi chwng bubagrano twiwi samung tanglainai chini Tiprasa rokno phiyoknai hwnwi ongkhar phailaimani tabuk Baba Goriani kripai chwng joto mwtai rok paibaikha. Chini o ha sakani chini, chwng chaklaimani, chwng surilaimani, chwng khulumlaimani, chini o ha dophani lukurokni bagwi samung tangnani bagwi chwngno sujuk rwdi, chwngno phan rwdi, chwngno bhor rwdi, chwngno power rwdi, o kokrok chwng mwtai rokni thani samani yagulo tini, kwbwi kwbwino o mwtai rok chwngno tei lukurok chwngno o phan rwkha, tabuk lukurokni chubamung bai, mwtai rokni ashirbad bai, tei lukurokni bahaino ashirbad bai chwng phainai salo Tripura hasteni Tiprasarokni bagwi kaham samung tangnani phaiching Tiprasarokno phiyoknani samungni phaiching thangmanai. Sir, nwng saichung de phai na nini nukhung borok rok? Ani loge to ani nukhungni borok rokbo phaio, ani tei maya chanai rokbo hai phaio. Hambai.